Ди лъэпкъ хуэдэу узэкӏэщӏачауэ упсэу хъуа иужь узэкӏэлъымыкӏуэмэ, зэпэӏэщӏэ уохъу, зэпэӏэщӏэ ухъумэ, хуэмурэ узэфӏокӏуэд. Адыгэм щхьэ къагупсысауэ пӏэрэ жыуигъэӏэу ди нобэрей гъащӏэм щыщ хъуа интернетым и къарукӏэ ӏэщӏыбым щыӏэ ди къуэш-шыпхъухэм далъоӏэсыф. Уи хэку зэкӏэ ущызэрымыгъуэтыжыфми, хьэщӏапӏэ узэхуэкӏуэнри куэд и уасэщ. Ди лӏэщӏыгъуэм уи зекӏуэ нэгзыужь мыхъуу щӏэныгъэм хуэбунэтӏмэ, уанэ махуэ трилъхьащ хужаӏэну зыхуэфащэм ящыщ уохъу. Уанэ махуэ тралъхьэу хэхэсым зы тхьэмахуэкӏэ яхэсрэ адэжь щӏэиныр къаугъуеижу я унэ къекӏуэлӏэжа гупыфӏщ нобэрей ди нэтын къыдэкӏыгъуэр зыхуэдгъэпсар. Ахэр ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и егъэджакӏуэхэщ, еджакӏуэхэщ. Щӏэныгъэ экспедицэ щыӏахэм щыщу дахуэзэжащ гупзешэу яхэта адыгэбзэ кафедрэм и егъэджакӏуэ Къардэнхэ Мусэдин, адыгэбзэ кафедрэм и еджакӏуэ Къамботхэ Марьянэ, журналист ӏэщӏагъэр зэзыгъэгъуэт Езауэхэ Данэ. Илъэс зытӏу ипэкӏэ къежьа гупсысэт. Сыт и лъэныкъуэкӏэ университетым щеджэ студентхэр нэгъуэщӏ еджапӏэ нэхъыщхьэхэм, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыӏэхэм, Черкесск, Мейкъуапэ, Сыхъум, Тыркум щыӏэ университетхэм дауэ пыщӏа хъуну, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ядэдлэжьыфыну, университетхэм щынэмыщӏа хасэхэм дауэ дадэлэжьа хъуну жыӏэу апхуэдэ гупсысэ къекӏуэкӏт. Ауэ зэ нэгъуэщӏ зыгуэр япэ къихуэми, зэ зыгуэркӏэ зыблэуа хъууэ щытми, ӏуэхур тӏэкӏу нэхъ кӏыхь хъуурэ екӏуэкӏыу мы гъэм Тыркум щыщ ди жылэгъу Налшыч къэкӏуауэ ди гупсысэ щыбгъэдэслъхьэм щыгъуэ псынщӏэ дыдэу къыздиӏэтащ икӏи дытригъэгушхуащ псори ауэдэ ӏуэхугъуэ дыхэтыну. Псынэпс къыщӏэж цӏыкӏум хуэдэу къежьа ӏуэхугъуэр псышхуэу утӏыпща хъущ абыжми, жьыуэ зыкъызыкъуихри билетхэр къытхуищэхущ, цӏыху куэд фымыхъуу щытмэ, абы щхьэкӏэ къэралым дей мылъкуи къыдэсхынукъым, атӏэ сэ езым си мылъку хэсхьэнущ, сигукӏи си псэкӏи сыарэзыуэ, ди щӏалэгъуалэр зэрыщӏэм, зэрыцӏыхухьэмэ, зыр зым кӏэлъыкӏуэу щытмэ, сэри сфӏэфӏщ, си гуапэщ, жиӏэри, апхуэдэу дригъэблэгъауэ щытащ. Ар Тхьэмокъуэхэ ящыщщ, Джихьэт. Икъукӏэ фӏыщӏэшхуи худощӏ апхуэдэу ӏуэхури къызэрыдиӏыгъар, псынщӏэуи зэфӏихыну яужь зэрихьар. Мис апхуэдэу къежьа ӏуэхугъуэ мыдей Черкесск, Мейкъуапэ нэхъ гъунэгъухэм нэхъапэ щӏэддзэн ди гугъа щхьэкӏэ, зэрымыщӏэкӏэ апхуэдэ ӏуэхури зэхуэхъущ абыжми нэхъ жыжьэмкӏэ къыщӏэддзэн хуей хъуащ. Икӏи, зэрыжысӏащи, цӏыху балигъ и закъуэ е егъэджакӏуэ и закъуэ мыхъууэ студент зыбжанэ зыхэт гупу къызэдгъэпэщщ абыжым икӏи Тыркум зы тхьэмахуэкӏэ дыщыхьэщӏащ. Абы дызэрыкӏуам университетым и лъэныкъуэкӏи си гугъэщ фӏагъ гуэри къыхэкӏауэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Хэкум икӏауэ Къэбэрдей-Балъкъэр университетым щыщу егъэджакӏуэ, еджакӏуэ гуп, студент гуп зэрыщыӏэр къыщащӏэм щыгъуэ, Тырку къэралыгъуэм я университетитӏым я лӏыкӏуэ къытхуагъэкӏуащ, дывдэлэжьэну дыхуейт, ӏуэху гуэрхэр зэфӏэтхыну, зэгурыӏуэ университетитӏым тхылъкӏэ зэтщӏылӏэрэ дыздэлэжьамэ хъунут. Дэ ди егъэджакӏуэ, студент яхэту нэдгъакӏуэрэ фыдей щедгъэджэфынущ, щыдгъэлэжьэфынущ ди егъэджакӏуи нэдгъакӏуэрэ, апхуэдэ къабзэу фэри фи егъэджакӏуэ, фи студент дыдейкӏэ къэвгъакӏуэрэ ди зэпыщӏэныгъэ нэхъ куу тщӏымэ тфӏэфӏт жаӏэу икӏи ар адыгэбзэм и закъуэкъым зытеухуар, атӏэ сыт хуэдэ ӏэщӏагъэкӏи Ди университетым мис мыбы и лъэныкъуэкӏэ дадэлэжьамэ, ди зыпыщӏэныгъэм зедгъэужьамэ нэхъ къэтщтэнут жыхуаӏэмкӏэ, ахэр къадэлэжьэну хьэзырщ. Си гугъэмкӏэ, япэ кӏуэгъуэм, япэ ежьэгъуэм апхуэдэу хъыбар къэпхьыныр, апхуэдэу университетитӏым я лӏыкӏуэхэм Ди тхьэмадэхэм унафэ къытхуащӏри зыхуэдгъэзэну дыкъэкӏуащ, жэуэ зыкъыппащӏэныр ар икъукӏэ дэгъуэу къыщӏэкӏынщ. Тхьэм жиӏэм дыщогугъ адэкӏэ университет нэхъыбэми дадэлэжьэну, сыт хуэдэ ӏуэху и лъэныкъуэкӏи, бзэ и лъэныкъуэкӏи, туризм, экономикэ, сэ сщӏэрэ, ухуэныгъэ, апхуэдэ ӏэщӏагъэхэмкӏэ дыздэлэжьэну икӏи дэри дыщежьэм щыгъуэ. Ди университет унафэщӏхэм къыджаӏауэ щытащ, апхуэдэ зыгуэр къыкъуэкӏыу щытмэ, дэри ди лэжьыгъэм зедгъэубгъуну, хамэ къэрал университетхэм дадэлэжьэну дыхьэзырщ. Уеблэмэ, тыркубзэри тегъэщӏапӏэ тщӏыуэ, апхуэдэ унэтӏыныгъэ гуэрхэри къызэӏутхыну дыхьэзырщ щыжаӏэм щыгъуэ. Зэакъылэгъу дызэтехъуауэ жыпӏэ хъунущ иджыпстукӏэ университетхэм я адрес сыт и лъэныкъуэкӏэ дыдейхэм зыпащӏэну, тхылъхэр ягъэхьэзырыну иужь итщи дыщогугъ а зыпыщӏэныгъэр куу хъуну. Япэ дыдэу дыздеблэгъар Истамбылт, дызэрыкӏуэм зыдгъэпсэхуну, зэман къыдатыну ди гугъа щхьэ Джыхьэт занкӏэу фызгъэжеинуӏымэ, зывгъэпсэхунуӏымэ, жиӏэри Истамбылыр и дахагъэ псор тлъэгъуащ икӏи дызэримыгугъакӏэ дахэ дыдэу къыщӏэкӏащ Истамбылыр. Истамбыл зэман диӏаӏымэ дыкӏуэну унагъуэхэм. Ди программэм зэритымкӏэ етӏуанэ махуэрат дыщыкӏуэн хуейр, ауэ нэгъуэщӏ къалэм дыкърагъэблэгъауэ къыщӏэкӏри абыкӏэ дыкӏуэн хуей хъуа. Истамбыл дикӏри занщӏэу Анкаракӏэ дыкӏуащ. Анкара дыщыкӏуэм щыгъуэ гъуэгум дей тӏэкӏу фезгъэдзэкъэнщ жери зы шхапӏэ дыкъыщыувыӏати, а шхапӏэ дызыщӏэтам щӏэтхэм дызэрыадыгэр къащӏауэ къыщӏэкӏынут. Адыгэ макъамэ тхутрагъэувэри, ди адыгэ макъамэхэм тщӏэдэӏуурэ апхуэдэу абыкӏи ди нэгу зрагъэужьауэ трагъэуауэ жыпӏэ хъунущ. Ари гуапэ тщыхъуат икъукӏэ. Мыдэкӏэ дыкъежьэжа нэужьым Къайсэр дишэну ауэдэ мурад диӏурати, дынэмыс щӏыкӏэ тӏэкӏу зывэзгъэплъыхьынщ жери Каппадокие дишащ. Абыкӏэ бгыхэм, къуршхэм абыхэм деплъащ, а лъэныкъуэхэмкӏэ ди нэгу зыщригъэужьащ, зыщыдигъэплъыхьащ. Икъукӏи дигу ирихьауэ ауэдэу дыкъэкӏуэжащ. Едаӏуэхэм, еплъхэм къащыхъункӏэ хъунщ нэгузегъэужь дыкӏуауэ, ауэ апхуэдизкӏэ хьэщӏагъэр, адыгагъэр я лъым хэпщауэ хэтщи, ӏуэху гуэр зэфӏэбгъэкӏыну щытмэ, зэдмыгъэкӏэ жыхуиӏэм хуэдэу сэ баштекъузэм ещхьуэ хэбгъэзыхьу а уи ӏуэхур зэфӏэбгъэкӏын хуейщ, апхуэдизкӏэ дехьэх гъэхьэщӏэным, цӏыхум пщӏэ хуащӏынуми, тӏэкӏу абыкӏэ къытепшыжурэ уэ узыхуей лъэныкъуэкӏэ умышу щытмэ, нэгу зыужь защӏэуи укърашэкӏыфынущ. Ауэ аратэкъым дэ дыщӏэкӏуари, ӏуэху пыухыкӏа хъыбар гуэрхэр зыхуэтхьэсын, цӏыхухэм захуэдгъэзэнрати, Истамбыли Анкараи куэдрэ дыкъыщӏызэтемыувыӏар аращ. Ауэ Анкара дыщынэсам щыгъуэ Джыхьэт мыпхуэдэу Къэбэрдей-Балъкъэр университетым къикӏа гуп си хьэщӏэщ жиӏэу и хъыбар цӏыхухэм щажриӏэм щыгъуэ, Анкара а махуэм конференц КАФФЕД-м иригъэкӏуэкӏыу дрихьэлӏати, кхъыӏэ дэ Къэбэрдей-Балъкъэрым къикӏа лӏыкӏуэ кърихьэлӏакъым мыбы Адыгейм, Абхъазым къикӏа лӏыкӏуэхэр, абыхэм я къулыкъущӏэ министрхэр къэкӏуауэ щыӏэщ, ауэ мыхэр къулыкъущӏэу сыту щымытми, хэкумкӏэ къикӏа цӏыху мыпхуэдэу конференцым щӏэсам хэтыну къедмыгъэблэгъауэ щытми, зыгуэркӏи псэлъэкӏэ зыхыдагъэхамэ ди гуапэ хъунут щыжаӏэм щыгъуэ, дэри хьэуэ тхужыӏакъым конференцэм деблэгъащ. Конференцэр зытеухуауэ щытар Тыркум ис адыгэхэр дауэ мы лъэныкъуэмкӏэ я къэкӏуэжыкӏэ нэхъ тынш хъуну? Сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэр зэфӏэхыпхъэ къэралым щекӏуэкӏ хабзэкӏэ зэхъуэкӏыныгъэ гуэр абы хегъэлъхьэн хуей хьэмэрэ иджыпсту къекӏуэкӏ хабзэм къезэгъыу, гугъу емыхьу, тыншу ахэр дауэ къэкӏуэжа хъуну жаӏэу, мис апхуэдэ упщӏэхэрат конференцым къыщаӏэтыр. Итӏанэ дэ дызэрыкӏуам щхьэкӏи студентхэм я лъэныкъуэкӏэ дауэ нэхъ тынш хъуну? Урысей Федерацэм щыӏэ университетхэм, псом хуэмыдэу Урысей Федерацэ жытӏэ щхьэкӏэ, дауикӏ абыхэм ахэр псом нэхъапэ зэплъыр Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым, Адыгэ Республикэм щыӏэ еджапӏэхэрати, абыхэм сыт хуэдэ ӏэщӏагъэхэр щызрагъэгъуэтыфыну, дауэ нэхъ тыншу абыхэм щӏэтӏысхьа хъуну, адыгэбзэр хуиту ямыщӏэмэ е ямыщӏэхыу щытмэ, хэку здагъазэмкӏэ сыт хуэдэхэр щӏэгъэкъуэн къахуэхъуну хамэ къэрал щыӏэ студентхэм адыгэбзэр яӏурылъхьэжа хъунымкӏэ е я бзэм зегъэужьа хъунымкӏэ, мис апхуэдэ упщӏэхэр дауикӏи къыщаӏэтащ икӏи абы и лъэныкъуэкӏэ ди университетым къыщекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэми сэри щыгъуазэ щысщӏауэ щытащ. Анкара иужькӏэ Узнейлэ дыкӏуащ, Къайсэр дыдэмыхьэу иджыри Узнейлэ Джихьэт езым и къуажэ Мударей жыхуиӏэм драгъэблэгъащ. Абы епсэлъакӏэу щытт езы Джихьэт нэхъыжьыӏуэхэм хъыбар гуэрхэр къызэрытхуаӏуэн сытым теухуауэ икӏи я гуапэу унагъуэ куэдым драгъэблэгъащ. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ хьэщӏагъ и лъэныкъуэкӏэ е нэгъуэщӏкӏэ хъыджэбзхэми абыхэм иджыри щыгъуазэ фащӏынщ. Сэ журналист ӏэщӏагъэм зэрыхуеджэм щхьа сурэт тесхыну, жаӏэхэр видеокӏэ езгъэтхыну, итӏанэ ар зратхыжыным хуэдэу, зрагъэлъагъужыным хуэдэу тесхыу сыщытауращ. Видео сыхьэтитӏ хуэдэ хъу хъунщ зэманкӏэ, макъыр сыхьэтитӏрэ ныкъуэрэ, ауэ зэрыжаӏащи, тыркубзэ куэду къыхагъэхьэмэ, дэ тхузагъэдзэкӏыжу адыгэбзэкӏэ къыджаӏэжахьэри ауэдэу щытащ. Унагъуэ дызрагъэблэгъам япэщӏыкӏэ си нэ зыфӏэнар я зэхэтыкӏэр, я псэлъэкӏэр, адыгэбзэ къабзэкӏэ зэрыпсалъэр. Дэ дыщыпсалъэкӏэ урысыбзэ гуэр къыхэдгъэхьэми, абыхэм ауэдэ дыдэу тыркубзэ къыхагъэхьэ, ауэ зэрызэфӏэкӏкӏэ адыгэбзэ къабзэкӏэ зэрыпсэлъэным иужь итщ. Итӏанэ хабзэ зэрыхэлъыр, езыхэм цӏыхубзхэм сэлам фэтхынукъымэ унэм фыныщӏэмыхьауэ жаӏэри, дыкъагъэувыӏэри, унэм дыщӏэмыхьауэ сэлам къыдахакъым. Итӏанэ дызрагъэблэгъэн, дызрагъэшхэн, стӏол къызрагъэувын иужь итащ. Итӏанэ я унэцӏэкӏэ, я ди хэкум къыщекӏуэкӏ унэцӏэхэр, ди къуажэхэр зращӏэж зэрыщытыр, хэкум ялъагъуну я нэ къызэрикӏыр езыхэм жаӏэжащ. Сурэт ӏэджэ, видео ӏэджэ гъэщӏэгъуэну тесхащ икӏи си гугъэщ статья стхыуэ къыдэзгъэкӏыну адыгэбзэкӏи урысыбзэкӏи абыхэм зэрахъумэжыфар, хабзэр зэрахъумэжыфар, бзэр зэрахъумэжыфар сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ сытепсэлъыхьыжыну сыхуейщ. Сэ си къалэну сежьар бзэ и лъэныкъуэкӏэ зыщхьэщыкӏыныгъэ иӏэмэ, ахэр къыхэзгъэщынурати, диктофонкӏэрэ езгъэтхурэ я псалъэмакъыр сыхьэтитӏым щӏигъуу, мис апхуэдэурэ едгъэтхауэ диӏэщи, ахэр стхыжу абы ди бзэмрэ ахэр зэрыпсалъэ, я ди псэлъэкӏэхэр зэрыщхьэщыкӏыр, абыхэм хэлъ щхьэхуэныгъэхэр зэзгъэпщэну аращ си къалэн, иджыпсту дызэлэжьу зи ужь дитри аращ нэхъыфӏыр. Я зыщхьэщыкӏыныгъэм псалъэм сыту пӏэрэ къикӏыр, мыбы и купщӏэкӏэ дауэ зыхэту пӏэрэ жысӏэу куэдым сригъэгупсысащи, си лэжьыгъэри сызытетхыхьыну иужь ситри аращи, нэхъ къысхуэсэрэпынуи, апхуэдэ нэхъ къысхуэщхьэпэнуи щытщ лэжьыгъэр. Хабзэ и лъэныкъуэкӏэ нэхъ сигу къинэжауэ, нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ щытыр цӏыхубзыр жьантӏэм зэрыдагъэтӏысхьэращ. Езыхэм нэхърэ дызэрынэхъыщӏэм, куэдкӏэ дызэрынэхъыщӏэм емылъытауэ, жьантӏэмкӏэ дызэрагъэтӏысыным иужь иту апхуэдэ хабзэ къыщекӏуэкӏыу абы гу лъыстащ. Апхуэдэ дэ ди дежкӏэ къыщекӏуэкӏкъым, ауэдэм дэ десакъым. Бзэр фӏыуэ зэрагъэшэрыуэфым шэч хэмылъу гуапэ пщыхъуу апхуэдэу къабзэу иропсалъэ бзэм, уеблэмэ Къэбэрдейм щыпсэухэм нэ нэхъыфӏу ямыщӏэжу пӏэрэ жыпӏэу. Итӏанэ хабзэр, адыгэ хабзэр фӏыуэ зэрызэрахьам гу лъыботэ, езы унагъуэ и кӏуэцӏкӏэ къыщекӏуэкӏ хабзэхэр, я къабзагъэр гу лъумытэу къанэкъым. Унэхэр уеплъмэ, мывэм къыхэщӏыкӏауэ, тӏэкӏу хуэмыщӏауэ псэу пӏэрэ жыпӏэу урегъэгупсыс, ауэ ущӏыхьа нэужьым и кӏуэцӏкӏэ и къабзагъэм, абы къыщекӏуэкӏ унэлъащӏэ абы щӏэтхэм и теплъэкӏэ нэгъуэщӏ нэхъ фӏыуэ къабзэу зэрыпсэуным иужь иту абы хущӏэкъуу ауэдэу щытхэщ. Мударей къуажэр езыр щӏыпӏэкӏэ джабэу щытщ икӏи жьы къыщепщу, сабэр жьым зэрихьэу апхуэдэу щытщи, а жьым зэрихьа сабэ унэм щӏихьэми, ар нэхъ зэрагъэкъэбзэным иужь иту жыпӏэкӏэ фӏейуэ ауэдэ гу щылъыстакъым сэ. Итӏанэ дунейм и щытыкӏэкӏэ гъэм и зэманыр зихъуэж хуэдэу къыпщохъу гъэмахуэм дунейр удэмытыфу хуабэӏейуэ апхуэдэу щытщ. Жэщ хъуамэ, дунейр щӏыӏэ мэхъу, жьапщэу, удэмытыфу щӏымахуэм хуэдэу, жыхуиӏэм хуэдэу, ауэдэу дунейм тӏэкӏу зихъуэжу пӏэрэ жыпӏэу уригъэгупсысу ауэдэуи щытщ, ари гъэщӏэгъуэнщ. Дэ дызэремысарами сщӏэкъым ауэдэу щытыр, ауэ ауэдэ зыщхьэщыкӏыныгъэхэр иӏэщ. Зы ӏуэхугъуэ иджыри къыхэзгъэщыну сыхуейт. Къуажэм, Мударей къуажэм зы хьэщӏэщ щахъумауэ иӏэщ. Къуажэм хьэщӏэ къакӏуэми сытми, абы ирагъэблагъэу, абдей щагъэхьэщӏэн хуэдэу, ущыпщафӏэ хъуни, уздыщӏэс хъуни, зыщыбгъэпсэху хъуни, мис апхуэдэу псори зыпытыжу. Илъэс зыбжанэкӏэ я ӏуэху хуэмыхъуу сыту, тӏэкӏуи псы ипхыкӏауэ, езыри къулейсызыфэ къытеуа жыхуиӏэм хуэдэу унэр щытауэ щытми, ӏуэху ищӏщ абыжми Къуэшийхэ я зы щӏалэ псори зригъэзэхуэжауэ, хьэщӏэщым и щхьэри ихъуэжауэ, и кӏуэцӏ, и щӏыбкӏи псори зэрагъэхьэжауэ, дахэ дыдэу абы дашэри ари дагъэлъэгъуащ. Итӏанэ хабзэ и лъэныкъуэкӏэ, мис мыбдей ди республикэр зи цӏыкӏуагъым, псалъэм папщӏэ, Къэбэрдеишхуэ, Джылахъстэней жыдори зыхыдогъэкӏ. Мыбдей хабзэкӏэ тӏуми зыщхьэщыкӏыныгъэ гуэрхэр яӏэщ, псалъэм папщӏэ, гуфӏэгъуэ яӏэу щытмэ, хэт нэхъыжьу ягъэтӏысыр? Къэбэрдеишхуэм лъэпкъым щыщ жаӏэр икӏи ӏэмал имыӏэу апхуэдэ гуэр мэлъыхъуэри, абы щыщ ягъэтӏыс. Джылахъстэнейхэм лъэпкъым щыщ ягъэтӏыскъым, атӏэ гъунэгъу е ныбжьэгъу гуэр ягъэтӏыс. Дэтхэнэра а тӏум пэжыр? Мис апхуэдэу сытыр пэж жысӏэуи сыщӏэмыупщӏэн щхьэкӏэ, бзаджагъэ гуэрхэри щӏыпӏэ дей хэплъхьэн хуейщ, ӏуэхум и пэжыпӏэри къэпщӏэн щхьэкӏи. Нтӏэ, тхьэмадэ, мис иджы фи лъэпкъым гуфӏэгъуэ яӏэу нэхъыжьу уагъэтӏысат, жысӏэри къыщӏэздзат, адэкӏэ тӏысыкӏэ ӏуэхур дауэ убла хъуну щыжысӏэми, сыкъигъэувыӏэщ абыжми, мо и ӏэр къыстрилъхьэри, апхуэдэ хьэдыгъуэдахэ адыгэм ищӏэну хъунтэкъым, жиӏа, и лъэпкъым щыщ нэхъыжьу игъэтӏысыныр. Нэхъыжьу ягъэтӏысыр е гъунэгъущ, е ныбжьэгъущ, жери икӏи, мис абдей сызэпиудщ абыжми, адэкӏэщ итӏанэ щыпищар. Иджы Къэбэрдейми зэрыжысӏащи, а къуажэр нэхъыбэу тӏысыпӏэ зыхуэхъуар Аргудан щыщхэра, Джылахъстэнейкъым. Джылахъстэней жыпӏэуэ ар щхьэусыгъуэ а хабзэм хуэхъун хуэдэуи, абы къызэрыщӏэкӏымкӏэ, зы илъэсищэ щӏигъукӏэ, илъэсищэрэ щэныкъуэ хуэдэкӏэ Къэбэрдеишхуэми нэхъыжьу ягъэтӏысу щытар е гъунэгъущ, е ныбжьэгъущ, армыхъумэ лъэпкъым нэхъыжьу щыс, нэхъыжьу щыщ гуэркъым. Ар зэлъытари ӏуэхугъуэу къыщӏэкӏынщ. Лъэпкъым щыщ езым и лъэпкъым щытхъужыну къекӏукъым. Иджы гъунэгъу е ныбжьэгъу щыбгъэтӏысам дей а унагъуэм щхьэкӏэ е хьэгъуэлӏыгъуэу щытмэ, къэзыша, яшахэм щхьэкӏэ фӏы гуэр абыхэм яхужиӏэну щытми, мис ар нэхъ къозэгъри. А зыращ щхьэусыгъуэ схужыӏэнкъым, ауэ щхьэусыгъуэ иӏэхэм мис ари нэхъыщхьэу хэту къыщӏэкӏынущ. Итӏанэ зы ӏуэхугъуэ гуэр сигу къэкӏыжа, нетӏэ Мусэдин зэрыжиӏащи, адыгэр занщӏэу къыхощыр, жиӏа. Анкара дыдэту зы тыкуэн гуэр дыщӏыхьати, абы цӏыхубзыр и пхъум еджащ, си псэ, жиӏэри къеджэри ар ицӏурат хъыджэбзым. Занщӏэу зэрыадыгэр къыхэщыжа икӏи цӏыхубзми занщӏэу къыдэупщӏа фыадыгэ жиӏэри. Анкара конференцэм дыздыщӏэсым хъыджэбз цӏыкӏу гуэр къыдбгъэдыхьэри, демыса, демыса урысыбзэкӏэ къыдэпсалъэу щӏидза. Дэри къыдгурымыӏуащэу депсэлъэжу щӏэдзам, Псыхуабэ зэрыщеджэр къыдигъэщӏащ. Сэ сыадыгэщ, жиӏа, ауэ адыгэбзэкӏэ сыпсэлъэфӏымэ. Си адэр шапсыгъщ, си анэр абзэхщи, я бзитӏыр зэхэзэрыхьыжауэ сэри къызгурымыӏуащэу, сымыпсэлъэфу къыщӏэкӏыжащ, ауэ сигу илъ зэзгъэщӏэну, си нэ къокӏыр. Къэбэрдейкӏэ сынокӏуэр, ауэ сыхуейт сыщеджэну икӏи курс гуэр щыӏэмэ, къызжефӏи, сыфӏэфӏу сынакӏуэу зэзгъэщӏэфыну сыхуейт, жиӏэу ауэдэу зэдгъэцӏыхуат. Марьянэ зэрыжиӏащи, макъхэм апхуэдэу зэхъуэкӏыныгъэшхуэ ягъуэтауэ пхужыӏэнукъым. Ауэ дэ дымыхъума, дыдей хъума щымыхъуа псалъэ, псалъэжь апхуэдэхэм урохьэлӏэ. Мыбдеж зы гуэрми гу лъыстэну сыхуейт, дэ псори дгъэщӏагъуэу зыри дымыщӏэж хуэдэу къащымыхъун щхьэкӏэ, сэри фӏыуэ ди дэ тщӏэ псалъэхэм сыхэпэщэщыхьын хуей хъуащ, езыхэми апхуэдэ зыгуэр дэри зэрытхъумамкӏэ ягъэщӏэгъуэн щхьэкӏэ. Ауэ апхуэдэр куэд дыди хъукъым. Иджы япэ дыдэу дэ псэлъэгъу тхуащӏауэ щытар Къуэшия ящыщщ, Нахил. Абы нэхъыжь Узнейла щӏыпӏэм имысыжу жаӏэ, тхьэмадэр илъэс бгъущӏрэ тхурэ хъут. Икӏи абы зэрыжиӏэмкӏэ, а жылэм и лъабжьэ зыгъэтӏылъахэр мис мы ди республикэм Аргудан къуажэ дэкӏауэ щытахэращ. Абы зэрыжиӏэмкӏэ, хэкум ис адыгэ къуажэхэр мис апхуэдэу куэду мыбдей икӏын хуей щӏэхъуар. Икӏын жыхуэсӏэм абы щхьэусыгъуэр ӏэджи мэхъу, ауэ зы псалъэкӏэ жысӏэн щхьэкӏэ, икӏын хуей щыхъуа илъэсым, илъэсхэм ипэкӏэ, абыхэм псом ипэжкӏэ, илъэсих ипэкӏэ а къуажэр тӏысауэ жеӏэ абдежым. Зэрыжысӏащи, къуажэ абдей лъабжьэ яхуэхъуар мы ди республикэм Аргудан къуажэ жыхуиӏэм щыщрат. Икӏи абы жиӏа псорикӏи дауи иджыпсту пхужыӏэжынкъым, а къомми щыгъуази схуэщӏынкъым, ауэ мыдэ хъыджэбзхэм къабзагъ и лъэныкъуэкӏэ и гугъу щащӏакӏэ, а къабзагъым теухуауэ Нахил жиӏэжа зы хъыбар кӏэщӏ цӏыкӏу щыгъуазэ сщӏынт. Сэ дзэм сыщыдашам жиӏащ, и ныбжь нэсу дзэм сыдашауэ сыщыӏэу, ди офицерхэм къажыхьу зэхэзежэн хъуауэ къэпщытакӏуэ къэкӏуэнущ, жари гузэвэгъуэр ятелъу къажыхьхэт жи. Ауэ сыт хуэдизу къамыжыхьами, зи а здэщыӏэр мо уигу кӏэрыхьэну къабзэлъабзэу яхуэмыщӏу сэ сщӏэрэ, здэщылъыпхъэм дей псори щымылъуэ тӏэкӏуи зэхэзэрыхьауэ апхуэдэт жи. Дауэдэу ямыщӏами, дауэдиз унафэ яӏэщӏэмылъами хъутэкъым. Зы махуэ гуэрым ди офицерым нэхърэ нэхъыщхьэжи къэкӏуауэ мис апхуэдэу а къэпщытакӏуэ къызэрыкӏуэнум щхьэкӏэ гузавэхыу зэпсалъэу здэщытым сыщыблэкӏым зэхэсхащ, жи. Мыбы къэпщытакӏуэ къэкӏуэныр адыгэщи, мыбы зы фӏеягъ гуэр къыддилъагъумэ, ар дэ кӏэ тхуэхъуну къыщӏэкӏынщ, жиӏэу. Арати, псалъэ моуэ щызэхэсхым щыгъуэ сыкъэувыӏэри, захуэзгъэзэну хуит зыкъезгъэщӏщ абыжми, фи псалъэмакъ зэхэсхащ мыпхуэдэу къэпщытакӏуэр зыщыщ лъэпкъ сыт теухуауи. Хъуну щытмэ, мыбдей мы ӏуэхугъуэр гъэхьэзырыну сэ си пщэ къыдэфлъхьэ щыжысӏэм щыгъуэ, ди офицерыр ней-нейуэ къызэплъри, сэ схузэфӏэмыкӏыу уэ пхузэфӏэкӏын уи гугъэу сыту зыкъэплъытэжа, дыгъуасэ унэм укъыдэкӏри дзэм укъэтша къудейщ, щыжиӏэм щыгъуэ, адэкӏэ езым нэхъ нэхъыщхьэ щытым, Зэрыщыту нэхъ нэхъ ӏей хъуну къыщӏэкӏынкъым, тегъэгушхуи мы щӏалэм и пщэ дэтлъхьэнщ ар жери, си пщэ къыдалъхьащ, хэти унафэ хуэсщӏыну сыхуиту, сэлэтхэри зесхуэнуми сытми, апхуэдэ хуитыныгъэ къыщызатым щыгъуэ, псори здэщылъыпхъэм щылъу, къабзэлъабзэу уи пщӏантӏи къэпхъэнкӏыжауэ, псыӏэр иутхэжауэ, складхэм дэндей сыт хуэдэ ашыкыр щылъын хуейми щылъу, ахэри апхуэдэ къабзэу къабзэлъабзэу къыщыщӏэпхъэнкӏэжауэ, Къэпщытакӏуэр къэсащ, къыдыхьэщ абыжми, модкӏэ макӏуэри къабзэщ, зыхуей хуэгъэзащ, мыдкӏэ макӏуэри къабзэщ, зыхуей хуэгъэзащ. Арати, дагъуэ ищӏыни имыгъуэтуэ ди офицерым къыщытхъуу щӏидзащ, жиӏа. Иджыри къэс сыздэкӏуахэм хуэдэ къабзэлъабзагъ щыслъэгъуакъым, дэгъуэу псори вгъэхьэзыращ, сыт жиӏэу къыщыщ щытхъупсыр къыщригъэжэхым щыгъуэ, Гуэныхь сыхуейкъым, жиӏащ мо тырку офицерми. Мы псор зи фӏыщӏэр хуит сыкъэпщӏым иджыпсту бгъэдэсшэнщ, жиӏэри икӏи сраджэри, мис мыращ, зэрымыщӏэкӏэ уи лъэпкъэгъууи къыщӏэкӏащ, щыжиӏэм. Къэпщытакӏуэм щӏыӏэ-щӏыӏэу сигу къэкӏат, жиӏащ ар. Адыгэхэм ауэдэу моуэдэу псы изутхэжауэ мы къэзыгъэкъэбзар хэт жысӏэу сегупсысат, ауэ уэ мыбы дэт офицерхэм адыгэ зэрыхэмытыр щысщӏэм тӏэкӏуи зызущэхужат, жиӏауэ си гуапэ хъуа фызэрыкъабзэр жери. Мис апхуэдэу абы и фӏыгъэкӏэ, а ӏуэхугъуэм и фӏыгъэкӏэ мазэкӏэ ди деж сыкъаутӏыпщыжри сыдэсауэ щытат, жери тхьэмадэм ар къиӏуэтэжат. Дауикӏи къалэ ирехъуи, къуажэ ирехъуи, унагъуэ куэдым, ауэдэу куэд дыдэми дыщӏэмыхьауэ щытми, зэ уэрамым здрикӏуэм гу лъыптэуэ, я зыхуэпэкӏэкӏэ, я зыӏыгъыкӏэкӏэ адыгэр апхуэдэу къыхэщу щытщ. Абы дауикӏи уимыгъэгуфӏэныр, уимыгъэгуфӏэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Къуажэм мис апхуэдэу унагъуэ зыбжанэ дыщӏашащ, зыгуэрхэми дайпсэлъащ. Дызыхуэзэну дызыхуейр нэхъыбэжт, нэхъыби зыхуэтхьэсу дыкъэкӏуэжу нэхъ къатщтэт. Сыхьэт бжыгъэкӏэ мис апхуэдэу макъкӏэ, видеокӏэ тредгъатхэри дыкъэкӏуэжащ, ауэ ари тфӏэмащӏэуэ мис иджыблагъэхэм мазитӏ, мазищым и кӏуэцӏкӏэ иджыри къэс дунейм къытемыхьауэ видео ирехъуи сэ нэгъуэщӏ материал гуэрхэри тӏэрагъэхьэну иужь итщ. Уеблэмэ къэбэрдей тхэкӏэкӏэ, еджэкӏэкӏэ езыхэм зрагъэсэжуэ я гукъэкӏыжхэр ӏэрытхыу къэнауэ мис апхуэдэ гуэрхэр къагъуэтыжауэ ахэр тӏэрагъэхьэну иужь дитщи, мис абыхэм хуиту дедэӏуэжмэ, хуиту дыхэплъэжмэ, итӏанэ нэхъ кууэ анализ гуэрхэр бзэ и лъэныкъуэкӏэ, псалъэ и лъэныкъуэкӏэ, псалъэжьхэм я купщӏэ и лъэныкъуэкӏэ анализ тхуэщӏынуращ. Икӏи Тхьэм жиӏэмэ, мис Марьянэ и лъэныкъуэкӏэ, щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏи Марьяни сэри и кӏэм дей дыщӏыщыӏам кърикӏуауэ щӏэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ, итӏанэ хъыбар зыхуэтхьэсахэм, жаӏэжу зыхэтхахэм ахэри дунейм къытедгъэхьэжыну яужь дитщ. Ди ӏэсасыр си уэрэдыжь Мысырыжьым къыщожьэ. Шабзэухуэхэр лъэныкъуищу дагуэш, чы гъэшахэр ди щӏыгъунэм щышасэ, дыкъэшасэри шу шэсахэр ныдогъажьэ, ди жанкъалэхэр къалэныщӏэу ягъэувырт, япэувмэ, хэку биижьхэр ягъэубзэт абы адыгэхэм лъы щӏэту джаурхэм щапэуву щытам щхьэ, япэувмэ, хэку биижьхэр ягъэубзэт жи. Ди шыбзыжьхэр Къурей губгъуэр фоцӏыху, Къурей губгъуэм къыщыхъурт. ӏуэху къихъухьэмэ, ди тетэпӏэкӏэ дыухт, зыушыгъи мы къэралыжьхэм яӏэкъым, жи. Мышмышакъ жыхуиӏэр джаур къэзакъхэрат. Мышмышакъхэм станицэр къащӏи, станиц жыхуиӏэр Дансырат. Мышмышакъхэм станицэр къащӏыр, жи, уджыр ящӏу ди адыгэхэр дызэхэтт, жи. Ди щытыкӏэхэр зы къэралми дыкъекӏуакъым, жи. Ди щӏыналъэхэр пщӏэ димыӏэу догъэкӏуэд, жи, жылагъуэ кӏуэдыр урысыжьым къыхуокӏуэ, жи. Жеткӏэрей Тэч усауэти. Дин Ислъам жытӏэри Истамбул дыкъокӏуэ, дыкъыздэкӏуам къэралыжьхэм дражагъуэ, щхьэр ди жагъуэм мис мыхуэдэ щӏыгум иус, жи, дэ ди щӏыналъэм, дэ ди ди Щхьэ ди жагъуэр мыхуэдэ щӏыгум иус, жи. Уэсым деплъым къэнжалыщхьэу мэджыджэ, ди джэгуу моредхэр дыускъым, жи. Ди щӏыналъэхэр щӏы хужьыжьщи, къэкӏыркъым, жи, къэкӏа тӏэкӏур бжьыхьэ жэпым къесыжыр, жи. Мэкъу зи куэдхэр, иджы мэкъу мыдэ зи куэдхэм мыбы, о, сэ мэкъу мыдэ си куэд жери япэщӏэкӏэм щӏэгуфӏыкӏыу гуфӏауэ хуэди, Мэкъу зи куэдхэр япэщӏэкӏэм щӏофие, жи. Жьы фий макъым, жьы ӏейуэ къыщопщэ мыбы, жьы фий макъым ди гу бзаджэр тхуреш, жи. Зышэзышхэм мыр губгъэн фымыщӏ, жи. Догузасэри шыщхьэегъути доус, жи. Узняйлэм къэбэрдей къуажэр куэду исщ. Ар зэ кӏуэгъуэкӏи тӏо кӏуэгъуэкӏи пхузэщӏэгъэхьэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм цӏыхум бгъэдэлъадэрэ иӏэт зы хабзэм теухуауэ, бзэм теухуауэ, тхыдэм теухуауэ зыгуэр къызжеӏэжыр жыпӏэкӏэ, абы хуэхьэзыру щыткъым, ар уэршэр кӏыхьурэ екӏуэкӏыурэ зым къыпкърыкӏыж упщӏэ ӏуэхугъуэр ауэдурэ щытын хуейщи, дауикӏи зэ кӏуэгъуэкӏэ е зы жылэ дыхьэгъуэкӏэ ар зэфӏэкӏыну ӏуэхукъым. Дэ псом хуэмыдэу мыпхуэдэу студент етшажьэу гъуэгу зэи дытеуватэкъым, бзэ и лъэныкъуэкӏэ, хабзэ и лъэныкъуэкӏэ зыгуэр къэтхутэну, дубзыхунуи, хабзэ и лъэныкъуэкӏи, бзэ и лъэныкъуэкӏи сэтей къэщӏыжын хуей куэд, убзыхужын хуей куэд щыӏэщ. Абы къикӏкъым. Илъэсищэрэ щэныкъуэ ипэкӏэ щыӏахэр псори къедвгъэхьэжьэж жытӏэу, ауэ сыт хуэдэ лъэпкъми и тхыдэр и бзэми и хабзэми щыхъума мэхъури, мис ахэр убзыхужын хуейт, тхыжауэ дунейм къытегъэхьэжын хуейхэм щыщщи, мы дыщогугъ мы ди япэ кӏуэгъуэр мыеужьу, икӏи ипэм псалъэмакъым ипэм зэрыхэзгъэщащи, студентхэр нэхъыбэу тшэну щытми, нэхъыбэрэ дыщыӏэну щытми, абы теухуауэ къэралым зы мылъку гуэр къыдахыурэ, мис апхуэдэу нэхъыбэ ирагъэблэгъэфу, нэхъыбэрэ щагъэӏыфу апхуэдэ ӏуэхухэми яужь ихьэну дызэпсэлъауэ апхуэдэу щытщ. Итӏанэ къуажэм и мызакъуэу сэ къалэхэми ныбжь зиӏэ куэдхэри ӏэпхъуащ. Абыхэми захуэгъэзапхъэщ. Езыхэм я нэгу щӏэмыкӏыпауэ щыӏэ ӏуэхугъуэу щытми, я адэхэм, я адэшхуэхэр щыпсэум щыгъуэ жаӏэжу зыхаха, абыхэми куэд ящӏэжри, сэ къуажэ къудейкӏи зэфӏэкӏынукъым. Иджы университетхэм щынэмыщӏа дэри хасэхэм дагурыӏуэри къэдгъэзэжащ. Интернеткӏэ дызэрыщӏэну, ди студентхэр абыхэм ядэлэжьыну, ядэлэжьэну, мис мы зыгъэпсэхугъуэ мазэхэр иухым, еджапӏэхэм щӏадзэжу щытмэ, интернеткӏэ зэрыщӏэну, скайпкӏэ ядэлэжьэну апхуэдэ зэгурыӏуэри зэтщӏылӏэри дыкъэкӏуэжащ. Тхьэмахуэм тӏэу нэхъ мыхъуу щытми, сыхьэт ныкъуэ зырыз фӏэкӏ мыхъуми, къэбэрдей псэлъэкӏэр абыхэми зыхахыу, я студентхэм зыхахыу, ар нэхъ тыншу къагурыӏуэн щхьэкӏэ, езыхэри нэхъ зыщымыукӏыту, зэныбжьхэри нэхъ зыщымыукӏыту апхуэдэу екӏуэкӏыну къыщӏэкӏынщи, мис абыхэм и лъэныкъуэкӏи хасэхэми дадэлэжьэну ди гугъэщ. Тхузэфӏэкӏыну дыкъегъэгугъэ апхуэдэ ӏуэхугъуэхэми мылъку и лъэныкъуэкӏи текӏуади щыӏэкъым, е текӏуэдэххэкъым. Зэманра тӏэкӏу, зэманымрэ къарумрэщи, дадэлэжьэну, ди лъэныкъуэкӏэ къедгъэбэну, адыгэбзэ къудамэм къыщӏэмытӏысхьэу щытми, университетым къызэрыкӏуэн, Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым къызэрыкӏуэн, мыбыкӏэ къакӏуэрэ щӏалэгъуалэм зэрыхэтын, дыдейхэри абыкӏэ кӏуэрэ зэрыхэтыным адэкӏэ зедгъэужьыну ди гугъэщ. Тхьэм жиӏэм, мис иджы мы гъэ еджэгъуэм щӏэддзэжмэ, университетхэм запытщӏу Абхъазымкӏэ, Майкопкӏэ, Черкессккӏэ, мис абыкӏэ псори зэуи пхуздэхьынкъым, ауэ зэ зы къежьапӏэ гуэр щытщӏакӏэ абыхэм запытщӏэну, абыхэм дадэлэжьэну, ди студент ди гъусэу дыкӏуэурэ зы тхьэмахуэ нэхъ мыхъуми езыхэм я гъусэу деджэну, езыхэри къедгъэблагъэурэ дыдейкӏэ апхуэдэу щедгъэджэну дыкъегъэгугъэ ахэр тхузэфӏэкӏыну. Иджы ауэ сытми зыкӏэлъыкӏуэ Зыкӏэлъихьэ мыхъуэ зы ӏуэху гуэри зыдэщӏэн хуейщ. Псалъэм папщӏэ, Тыркумкӏэ иджыпсту абыкӏэ щыӏэхэм зы псалъэгъэнахуэ гуэр е псалъалъэ гуэр ядэтщӏэну апхуэдэу ӏуэхур щымытми, Сухъумкӏэ зыдгъазэм, Абхъазымкӏэ зыдгъазэу щытмэ, икъукӏэ щхьэпэ къытщыхъунущ абхъазыбзэ адыгэбзэм теухуауэ псалъалъэ гуэрхэр, псалъэгъэнахуэ гуэрхэр дыубзыхунри. Къыддэлэжьэн щыӏэмэ, дадэлэжьарэт жаӏэу щытмэ, зэрытщӏыни, зыщӏыни апхуэдэ зэфӏэкӏхэри диӏэщи, абы и лъэныкъуэкӏэ мис апхуэдэу Сухъум, Мейкъуапэ, Черкесск еджапӏэ нэхъыщхьэхэм дадэлэжьэну, ди студентхэр зэрыщӏэну, зы ӏуэхугъуэ гуэрхэр зэгъусэурэ зэфӏэтхыну Тхьэм жиӏэм а гухэлъхэр диӏэщ икӏи тхузэфӏэкӏыну дыкъегъэгугъэ.